شميل وسيد الشيخ محمد بن محمد الكريم شمن مدن شميل وحري فاطمة الشيخ محمد كسد ابن عبد الله كلام بين البنية سلم المولى المعارف بالله بهم بدل الشايب رسالة والشيخ عبد الصمد الفليمان لشمال أرواحي ولوالده ووالده ووصوله وفقه من الله الكريم يدرس ما فقه يوعد علينا من بركاتهم ونوارهم وعلومهم ونصاصهم وشهادتهم وكراماتهم أن الله يرزقنا فهم النبيين وغير المرسلين وحسن خاتمة وسلامة وبشر النبي وبشر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعالم الدين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما آمين اللهم آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, marilah kita sama-sama puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan limpahan karunia taufik dan hidayahnya kepada kita semua. Alhamdulillah, kita masih dipanjangkannya umur dan disihatkannya badan dan serta ditolonginya oleh Allah Ta'ala melangkahkan kaki bahadur di majlis yang mulia ini. Itu majlis ilmu, majlis zikir dan majlis ibadah, dan mudah-mudahan semua segala amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kita masih membicarakan masalah air, itu banyak. Masalah air ini kan kita sangat dihajati. Artinya paling banyak untuk diperlukan dalam kehidupan kita di dunia ini. Jadi lamun kada tahu mana banyu nang kawa dipakai untuk berwudu atau mandi atau nangkasan menyucikan najis yang ada pada kita, pada diri kita atau pada yang lainnya. Enggak ada tahu ngale kena tak pakai banyu nang kada pas, banyu mustamal kah, tak pakai banyu najis kah. Semalam dalam membahas masalah air yaitu ada 4. Ulangan sedikit secara ringkas. Yang pertama-tama yaitu asal usulnya yaitu air nang aslinya. Kalau air nang aslinya itu dinamakan air mutlak. Itu sudah jelas suci, lagi menyucikan. Airnya itu suci, kawa menyucikan kepada yang lain. Nah, itu yang pertama. Dan yang kedua yaitu adalah air yang suci lagi menyucikan juga sama, tapi makruh untuk dipakai menyucikan yang lain, atau misalnya kesan mandi atau kesan berwudu. Itu nang apa? Yaitu adalah air musammas. Air musammas yaitu air yang terjamur lawan matahari nang sangat panas. Tapi kalau di daerah kita ini biasa-biasa aja, kadang-kadang terlalu panas. Kalau nang panas sebenarnya kan kayak di Mekah, di Madinah, di Yaman, itu nang sangat panas. Alat bijananya pulang besi pulang, besi atau timah, besi atau tembaga. Wadahnya itu terjamur di hari panas, berangat panas, bawa aja berwudu, makruh hukumnya.
atau dibawa kesan menyucikan najis seperti contoh basuh bayar basuh bakami, hukumnya makruh. Itu yang kedua. Dan yang ketiga yaitu air yang suci juga tetapi tiada menyucikan, seperti banyu yang sudah dipakai dinamakan mustakmal. Misalnya pakai udu lalu ditanai udu itu kesan udu yang kedua atau yang ketiga, atau mandi ditanai dipakai pulang yang dudinya, itu mustakmal dan lainnya. Dan yang keempat yaitu adalah air yang mutanajis. Nah ini yang kita baca airnya, yaitu air yang tiada suci. Kenapa jadi suci? Inya najis lagi tidak kawa menyucikan, yaitu air yang kena najis. Yaitu kena najis itu mutanajis. Misalnya banyu yang kurang daripada 2 kula, sama dia berubah ataupun tiada berubah, maka itu jadi najis. Banyu sedikit kurang daripada 2 kula dalam napa ka, dalam dinding ka, dalam ember ka, kurang daripada 2 kula keguguran najis, buat najis itu, maka banyunya itu mutanajis. Kada kawa dipakai berwudu dan kada kawa dipakai mandi. Hukumnya tidak sah mandinya kada kawa dipakai. Nah itu banyu yang mutanajis. Berubah sama karena berubah tetap aja itu najis. Itu menurut Imam Syafi'i. Menurut Imam Syafi'i. Atau nang lebih daripada 2 kula kejatuhan najis itu tidak najis, artinya suci lagi menyucikan, tetapi asal jangan berubah. Lamun berubah maupun warnanya, baunya, atau jakitan atau bentuknya, apa ngarannya, baunya atau warnanya dan sifat-sifat yang ada itu, maka menjadi najis. Misalnya banyu dalam sumur banyak, lalu dibirai idangan hijau banyunya, nah itu kada kawa dipakai lagi najis itu. Atau ayam mati di dalamnya neng itu sampai buruk lalu berbau, kada kawa dipakai juga, kesan mandi atau kesan bau do kada kawa, itu najis sudah, itu mutan najis. Tapi lamunnya bangkai ayam mati, itu kada berubah apa-apa, kada sawat buruk, angkat aja buang, tapi berubah kada, itu kada najis, lah masih suci lagi menyucikan. Jadi kita jangan minum tujuh kucing tak bersih itu nyampe kunyong lagi banyu sesumuran lebih daripada 20, angkat kucingnya air di situ anak dikinum ke apa kesan mandi ke sempaudo kada jadi masalah. Itu kada mutan najis. Kucing hidup. Kalau kucingnya mati di dalam situ sampai buruk bau, nah hanya kita najis. Itu tidak suci kalau berubah. Lagi tiada menyucikan, suci najis, berarti tidak pulang menyucikan yang lain, karena sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ija balagal ma'u kullatain la yahmil habasan. Artinya apabila sampai air itu 2 kula, batasnya 2 kula, sampai 2 kula niscaya tidak menerima akan najis, apalagi lebih daripada 2 kula. Ukurannya 2 kula, kayak apakah ini ukuran 2 kula itu ini ada di sebelah. Ukurannya banyaknya banyu nang kawa 2 kula itu kayak apa? Nah, lamun banyu dalam tuhum itu sudah jelas kawa 2 kula itu lebih bisa. Atau banyu dalam kolam itu jelas. Lawan banyu dalam ember, dalam jiding itu kalau sampai. Ini apabila sampai air itu 2 kula, niscaya tidak menerima najis aja, terbuat najis di situ. Syaratnya asal jangan berubah aja. Lawan berubah najis yang tak. Nah ini sangat penting banget kita ketahui yang ini. Apalagi babinian, ini budak banyu aja gabian. Nak memasak, jangan banyu, bahasa tabas, basuh kami begitu sama aja pang kita juga. Ini yang babinian kelihatannya pindah sedikit dengan apa kau pindah? Kira kau yohan kah atau di tangan laki kah? Tidak tahu kan?
Ini penting banyak-banyak. Pakai hari-hari ya Allah. yakni apabila ada air itu 20 atau lebih, maka jatuh di dalamnya itu najis, maka hal tiada berubah warnanya atau rasanya ataupun baunya, maka yaitu tiada najis. Lebih daripada 20, lebih 20 atau kan sampai 20 nya akan berubah. Biar akan berubah sama akan berubah tetap najis. Ini nang lebih daripada 20 dijatuhin najis, padahal tiada berubah warnanya atau rasanya atau baunya, maka yaitu tiada najis. Dan jika ia berubah, nah lain berubah, kalau ia berubah salah satu daripada sifat yang 3 tadi, maupun berubah warna, asalnya jernih menjadi karuh misalnya, atau rasa misalnya asalnya nyaman menjadi rasa kalat-kalat, atau baunya itu asalnya nyaman aja dicium lalu asal bau harok misalnya kan bau buruk, nah itu kan berubah makanya maka menjadi najis, maka itu menjadi najis. Bersalahan artinya beda, bersalahan air yang kurang daripada 3 daripada 20, kurang daripada 20 banyak dalam jiding aja, dalam imbir aja, itu maka apabila jatuh di dalamnya najis, maka yaitu jadi najis. Air itu berubah kakak ada berubah menurut Imam Syafi'i, dan jikalau tiada berubah warnanya dan rasanya dan baunya sekalipun, berubah kakak ada warnanya ataupun baunya rasanya, itu tetap saja najis. Itu menurut Imam Syafi'i pada mazhab Imam kita Syafi'i. Itu menurut Imam Syafi'i. Bila kurang daripada 2 nah itu berubah sama kada berubah tetap aja itu najis. Tapi kalau lebih daripada 2 berubah hanya najis, sebenarnya kada berubah kada najis. Itulah hukum air yang tiada mengalir ini nang bodah, kada mengalir atau di dalam sumur misalnya atau dalam kolam kada mengalir ini. Demikianlah yang disebutkan oleh Imam Ghazali. Imam Ghazali juga memadahkan bahwa hukumnya itu tiada najis juga, sebagaimana pendapat lawan Imam Syafi'i, karena sidin bermadzhab Imam Syafi'i. Demikianlah yang disebutkan oleh Imam Ghazali rahimahullah taala di dalam Ihya Ulumuddin. Habis titik. Adapun hukum air yang mengalir pulang, atau mengalir lah, jadi itu landas, yang mengalir itu landas, itu maka kata Imam Ghazali rahimahullah taala dalam bahasanya, bahasa Arab, wa amal jariyu ija taghayyara bin najasati Paljiriyatul mutaghayyiratu najisatun duna ma qabawqaha wa ma tahtaha li'anna jariyatil ma'i wa tumassilatun wa kadzalika najasatu jariyatu ijajarat bimajrahal ma'i pan najisu mawqi'uha mimma'i wa ma'an yaminiha aw sama'iliha ija taqassara an kullatain wa in kana jar'ul ma'i aqwam min jar'i sajasati fama fawqal najasati jahirun wa ma asfala anhu fanajisun wa ija taba'ada wa qasura illa ija jatama'a min hawdi pazu kullatain wa ijajata ma'a kullatani mimma in najasin tahura wa la ya'udu najisan bitafriqi haja huwa mazhabu Syafi'i rahimahullah ta'ala. Ini di dalam Ihya Ulumuddin ada tulisan halus itu Ihya ya. Nah, dalam kitab Ihya. Artinya wajar Imam Ghazali ini apa yang dibicarakan baju yang mengalir, baju yang ada landas,
Adapun hukum air yang mengalir apabila berubah air itu dengan najis, ada berubah dengan najis, maka jariyah atau jiriyah atau jiriyah itu yakni air yang mengalir pada satu tempat, lupak misalnya atau lubak yang berubah, ia jadi najisnya berubah jadi najis. Ini kan lubak, ada air hujan lalu banyu itu mengandung sampai ngalir turun ke bawah, tapi berubah itu karena di itu ada najisnya, kayak tikus ke barangnya ada bangkai ke, nah itu ada najisnya lalunya berubah maka jadi najis. Dan jika sampai 2 kula, kalau sampai 2 kula atau lebih sekalipun, apabila inya berubah itu jelas saja, maupun sampai 2 kula ataupun lebih daripada 2 kula, banyak mana banyunya, misalnya sepadangan tapi banyu itu mengalir semuanya, itu adalah menjadi najisnya berubah. Kalau ada berubah ada apa? Dan makna jiriyah, makna maksudnya jiriyah itu yaitu air yang berhimpunnya air dengan pada suatu tempat daripada air yang mengalir. Ini dari atas lalu mengalir turun ke bawah. Lain sungai, kalau sungai yang luas ini lain bicaranya. Atau misalnya sungai halus yang kayak guntung atau solokan apakah, banyu mengalir nang itu unya berubah. Nah, ada baunya najis, ada bau apa kan, nang ada bau najis maka hukumnya itu najis. Babila inya kada berbau apa-apa, nah nang tapi nang 2 kulah ke atas itu tidak najis. Adapun yang di atasnya, yakni nang di hulunya, itu yang di hulu lah, jangan yang dahulu tuh, yang di hulunya, artinya yang di hulu, benang di hulu nang itu mulainya banyu turun ke hilir. Nah, yang di hulunya mana tadi? Yang di hulunya dan yang di bawahnya, yakni yang di hilirnya, ya kan dari atas turun ke bawah atau dari hulu lalu ke hilir, yang tiada berubah air itu yaitu suci lagi menyucikan. Nah, ini kada berubah sedikit ataupun banyak sama aja, itu artinya kurang daripada 2 kula atau lebih daripada 2 kula, karena tiap-tiap satu aliran air baginya itu adalah perceraian. Antara di atas turun itu ada perceraiannya, perpisahan banyu ke banyu tapi masih berait, yang alir beraitnya. Tapi nya kada berubah, bila kada berubah itu kada najis, artinya suci. Dan demikian lagi najis itu bersama-sama dengan air yang mengalir itu, maka yaitu air yang najis itu tertentu pada tempat najis itu juga. Lamanya tertentu tempatnya di mana najis itu kan menjadi najis juga. Maka najis pula air yang di kanan dan yang di kiri, najis dan yang di kirinya itu apabila kurang ia daripada 2 kula. Ini banyak mengalir tapi sedikit, misalnya ngalir banyak sedikit, tapi misalnya kan kada berubah itu jelas kada najis, suci aja lagi menunjukkan. Tapi hasilnya banyak itu sedikit, kalau berwudu tuh kada kawa dikacau. Nah, itu lain pulang masalahnya. Apabila dikacau wudu itu menjadi musamal karena kurang daripada 2 kula, seperti banyu di dalam ember bacipok bacibok suluk tangan wudu, nah itu kada sok karena kurang daripada 2 kula. Sama aja banyu mengalir tapi banyu sedikit yang mengalir itu saluran solukan sedikit aja, tapi banyu sedikit lamun banyu banyak ada jadi masalah. Itu pun arti jeriyah. Adapun jiriyah air yang mengalir, Jariyah air yang mengalir yang di atas najis, dan yakni yang di hulunya, dan jariyah yang di hulunya tadi yakni yang di hilirnya, maka yaitu tidak najis. Walaupun yang di hulu kan yang di atasnya, atau yang di bawahnya, yang di hulunya atau yang di hilirnya tidak najis.
jika mengalir ia itu terlebih kuat, lamnya kuat benar mengalirnya ada najis, tapi kuat benar yang di atasnya ada najis, yang di bawahnya yang jadi najis. Ini kuat hati kuat tu lantas benar kayak punya banyak terjun daripada najis itu, atau najis itu berhenti, atau najis itu tapampang berhenti, maka satu tempat, maka air yang di atas itu, yang di atas najis itu suci menyucikan, dan air yang di bawahnya itu adalah jadi najisan. Paham? Ini banyu di atas turun ke bawah, tapi lantas sebenarnya turunnya ada situ najis bangkai ayam mati, lalu tapampar di situ misalnya, tamandak terhenti di situ. Nah, nang di atasnya itu ada najis. Nah, di atasnya ada najis, yang di bawahnya itu walaupun terjun banyak banyu di bawah, nah di bawahnya itu menjadi najis, kecuali lebih daripada dua kulah, lebih dari kalau tuyukannya di bawah itu lebih daripada dua, kada berubah pulang, nah hanya suci lagi menyucikan. Dan kalau ceriwet, ya Allah, engkau ada bagamat membacai, engkau ada bagamat memaham, engkau ada paham. Itu banyu nang mengalir, lawan banyu sungai nang luas ini gerang, aja orang piraan pak kami di situ. Kalau sampai berubah juga banyu nang di sungai itu, matahi apa nang kira-kira? Kayak apa nang ganal benar nang sungai? Najis itu berhenti, maka satu tempat, maka yang di atasnya itu najis. Itu, nah di atas najis maksudnya itu suci yang di atas najis, artinya ini najis tapampar di atasnya daripada najis itu kan suci yang menyucikan, dan air yang di bawahnya, nah itu yang najis karena larutan najis itu. Jikalau ia berubah, lamun di atas daripada dua kula, lamunnya kada berubah, nah itu hanya najis. Dan jikalau jauh sekalipun najis itu ke bawah, jauh benar terjun, nih ada bangkai kucing buruk bola sudah, lalu terjun ke bawah sungainya, banyunya itu, maka banyu yang di bawah itu najis, dan banyak sekalipun. Tetapi apabila berhimpun di dalam satu lupak batuyuk, di bawah macam ada mandinnya aja kita tuyukannya, atau satu teluk, nah saya kira sampai 2 kula, maka yaitu suci lagi menyucikan, banyak banyunya banyak. Dan demikian lagi apabila dihimpunkan daripada air yang kena najis, dihimpunkan yang kena najis saja, dihimpunkan banyak itu di dalam suatu tempat, digayung misalnya di bawah tempat, misalnya kan banyu turun di bawah itu kan tadi mutan najis, tapi karena digayung dibuat dalam drum itu kan gana, lalu dibuat dalam, maka banyu yang di dalam drum tadi itu menjadi suci. Kan pada dirinya najis, mutan najis, bukan najis, mutan najis, setiap mutan najis berarti najis, tapi diambil banyu itu digayung, dibuat dalam wadah yang lain sampai lebih daripada 2 kula, maka banyu itu kada jadi najis, menjadi suci lagi menyucikan. Namun di dalam situnya berubah, itu bisa najis. Yang menjadi najis ia sebab diceraikan, inilah pada mazhab Imam kita Syafi'i rahimahullah ta'ala. Adapun pada mazhab Imam Malik ini pendapat Imam Malik kayak apa? Maka yaitu tidak dihukumkan najis air itu, melainkan dengan berubah rasanya atau warnanya atau baunya. Ini ujar Imam Malik ini apa jaja kita tuh teringan. Ini banyu kurang daripada 2 kula, banyu dalam ember kejatuhan najisnya itu kadang merubah warna, kadang merubah bau, dan kadang merubah rasa, maka banyu nang
sedikit tadi tidak menjadi najis. Ini ujar Imam Malik. Ini Imam Malik, pendapat Imam Malik. Imam Syafi'i tadi berubah sama kada berubah tetap najis karena banyu itu sedikit. Jadi ujar Imam Malik. Apa ujar Imam Syafi'i? Ujar Imam Malik namanya kada berubah. Syafi'i iya maka ibarat pendir itu kada najis. Itu ujar Imam Malik. Merubah hanya itu pendapat Imam Malik. Jadi tak inting saya nyaman sedikit. Pokoknya benar ada tai cacak gugur dalam ember, pakai aja di situ baudu ada apa-apa. Ini pendapat kalau kita membaca Imam Malik. Tapi kalau membaca Imam Syafi'i tetap tidak sah karena mutanajis. Arti mutanajis pahamlah. Artinya yang kejatuhan najis, menjadi najis. Nah itu ujar Imam Syafi'i. Taman Imam Malik, pokoknya asal jangan berubah aja. Nah kecuali beli ayamnya kena, mbak dicium ada baunya situ, bau tahi ayam. Nah itu hanya kena najis ujar Imam Malik. Kita mazhab kita siapa? Imam Syafi'i. Jadi wafik wajar aja kita nih di daerah kita banyu banyak, balik buang ganti banyunya yang lain, banyu banyak. Cuma di zaman Rasulullah kayak di Makkah loh, di Madinah itu kan sangat sulit banyu, lalu ke orang itu banyak mazhab Imam Malik. Melainkan najis kalau ia dengan berubah rasanya, warnanya dan baunya sama ada yaitu 2 kula atau kurang daripada 2 kula. Tetapi jika sangat musyaqqat pada ngamalkan mazhab Imam Syafi'i, dia bahasa kita itu ngalih maksudnya banyu sedikit ada tapi ada ngalih banyu cari banyu. Nah lalu mazhab Imam Syafi'i musyaqqat artinya ngalih mengamalkan mazhab Imam kita Syafi'i, maka bicara hukum air nih hingga sampai kepada membawa was-was. Lamanya was-was apa kontak sembahyang, jadi was-was kepayah baru sembayangan ujar nih karena wudunya ngalibana banyunya nama jadi was-was ngarannya. Mbah kayak apa ketiadaan banyak air, ada banyak air yang dihimpunkan 2 kula lagi mahal ya kita tuh larang keambilannya ngalih bener seperti di negeri Makkah atau di zaman bahari lah. Ini zaman bahari, zaman Rasulullah, di zaman para sahabat dan para tabi'in itu bahari lamun damini banyu saling banyakan. Wah ini kata kasalandak itu lain masanya di negeri Madinah. Maka ketika itu tiada mengapa ia bertaklid akan mazhab Imam Malik. Ayo anak bertaklid lawan Imam Malik karena musyaqqat tadi ngalih. Ini tujuan yang dihajat akan banyak ada banyak manukar, ada banyak juga tukar harganya berapa seember misalnya, apalagi sampai sekolah. Misalnya kan 5.000 seember. Nah sampai sekolah berapa ember kan kau sekolah banyak banget duitnya. Lalu musyaqqat jadinya, lalu musyaqqat itu apa? Lalu mengambil bataklid lawan Imam Malik. Boleh bawa bataklid lawan Imam Malik. Itu oleh karena musyaqqat tadi, masalahnya musyaqqat. Nah. Jadi kada apa-apa kita bermazhab lawan Imam Malik. Karena Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ikhtilaful ummati rahmatun." Ikhtilaf arti ikhtilaf itu bersalah-salahan umatku yang ulama itu rahmat. Ini ujar Nabi. Ini rahmat bagi orang yang hendak bertaklid kepada para ulama itu. Ini bertaklid lawan ulama. Ikhtilaf ulama, orang kada ulama. Ikhtilaf itu sesat benar kan? Ini kan membicarakan masalah ulama. Kalau ulama itu adalah ikhtilaf kada jadi masalah. Itu ulama. Lamun orang yang jahil, orang yang awam, ikhtilaf itu sama bungulnya makanya. Atau ada ulama ada ikhtilaf orang jahil maganya itu nang sikungnya itu bungul kada kawa. Nah itu kada kawa
kada kawa dipadakan ihtilaf ni ihtilafnya ulama bahari gitu nah. Yani apabila susah seseorang pada suatu hukum yang mengamalkan akan mazhab Imam Syafi'i, mazhab dirinya artinya mazhab dirinya Imam Syafi'i, hingga sampai kepada membawa was-was dalam kehidupan, was-was dalam wudu, was-was dalam sembahyang, ajin aku ni kada sah karena ini. Nah, menurut Syafi'i itu kan lalu kita boleh bermazhab lawan Imam Malik. Tapi ingatkan kalau kita bermazhab Imam Malik wudunya wudu Imam Malik, membatalkannya menurut Imam Malik. Kadang wudunya Imam Malik mbak gugur batalnya kena menurut Imam Syafi'i itu kada sah. Nah, jadi dikaji tentang majalah mazhab itu. Jadi masalahnya hukum mazhab ikhtilaf ini kan luas. Makanya ilmu fikih kada sedikit pembicaraannya. Maka ketika itu harus ta'lid akan mazhab yang lain, maksudnya ada Syafi'i ke Maliki. Karena yang demikian itu rahmat, itulah yang menjadikan rahmat. Oleh karena sulit tadi. Bermazhab Imam Syafi'i ambil nanti ringan siapa nih menurut Imam Malik. Kayak wudu tuh nang batal tagatok bini nang kada sengaja, nah itu kan batal. Laman menurut sengaja itu kada batal menurut Imam Syafi'i, tapi kalau Imam Malik ada. Nah itu kan kedua dalil-dalilnya masing-masing. Dalilnya ini tujuan cuma segi memaham mengartikan maksud itu adalah bid'ah. Itu kada jadi masalah, itu rahmat saja. Dari karena inilah kata Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala di dalam kitabnya Ihya Ulumuddin. Napa wajar Imam Ghazali dalam Ihya? Kuntu awaddu ayakuna majhabatu kajaha kam majhabi Malikin rahimahullah ta'ala bi annal ma'a wa in qala la yanjisu illa bitaghayyur illa al-hajatu masyatun ilaihi wa masarul waswas istighatul kullatain wa ijlihi wali ijlihi syakun ala nasib jalika huwa la umri sababal musyaqqati wa ya'ribuhu min yujaribuhu wa ta'ammaluhu wa mimma la ashuka fihi an zalika law kana mashrutan kana awali mawadi'i bitagayyur ta'ashshuri taharati Makkah wal Madinah ijalayan kasura ijla taksuru fihimal miyahul jariyatu wala raqidatu al-kabirah wala raqidatul kabiratu. Ini di dalam Yalmadin. Baca Arabnya aku uyuh matanya kada tapi hawas. Artinya adalah aku ujar Imam Ghazali kasih bahwa adalah mazhab Imam Syafi'i. Aku kasih lawan sin mazhab Imam Syafi'i. Lawan sin kasih lawan Imam Syafi'i itu. Syapati juga aku kasih lawan mazhab Imam Malik. Syabati mazhab Imam Malik rahimahullah ta'ala, bahwasanya air itu jikalau sedikit, bahwa itu sedikit maksud sedikit itu di bawah daripada 2 sekalipun, yakni hukum jikalau kurang daripada 2 sekalipun, maka yaitu tiada dihukumkan akan najis jika jatuh najis di dalamnya itu. Nah, kalau sampai 2 lalu jatuh najis di dalamnya itu keadaan najis ujar Imam Malik, melainkan dengan berubah. Lamanya berubah hanya jadi najis. Sebagaimana nang lebih daripada 20 juga tuh. Nang lebih daripada 20 keadaan najis itu kan keadaan najis. Lamanya berubah hanya najis. Berubah rasanya dan warnanya itu kan rasa, makanya jilat-jilatnya asa pahit, warnanya punya asalnya bersih menjadi pinakaroh, atau baunya dicium-cium kayak apa? Karena sangat hajat kepadanya air.
Kita ini kan berhajat lawan banyu sedikit, maka di mana kita hajat pada banyu sedikit itu. Dan tempat kebanyakan jadi was-was ini jadi maaf aku hendak wudu lamun ini misalnya kan lamun najis kejatuhan najis banyu sedikit. Banyu sedikit ambil ja Imam Malik boleh haja itu bermadzhab bataklid lawan Imam Malik. Itu sebab disyaratkanlah, tidak disyaratkan akan air itu 2 kula. Kalau misalkan 2 kula banyak, kada sedikit banyak 2 kula. Dan karena itulah sangat musyaqqat. Hendak mencari banyu sampai 2 kula musyaqqat atas manusia pada yang demikian itu. Dan yaitu demi umurku, ujar Imam Ghazali, sebab musyaqqat tadi pada bicara air itu dan mengetahui akan dia oleh seseorang yang mencoba akan dia dan kurang yang ta'amul itu akan dia artinya meneliti atau memeriksa, yakni memeriksa akan dia dan setengah daripada barang yang tiada aku syak, supaya aku jangan syak, jangan ragu-ragu apa boleh apakah ada apa syak aku nih bau ini apakah ada, supaya jangan syak, tiada syak di dalamnya kita. Maka bahwasanya demikian itu pada hukum yang disyaratkan akan suci air yang kena najis itu yang berapa tali lawan Imam Malik dari yang tiada ada berubah, maka dengan 2 kula niscaya adalah terlebih terlebih utama daripada segala tempat dan kesusahan taharah. Masalah suci itu yaitu negeri Makkah dan Madinah, karena tiada banyak di dalamnya keduanya Makkah dan Madinah itu air. Ada banyak di zaman Rasulullah dan yang mengalir ataupun yang tidak banyak air yang tidak mengalir. Nah mengalir ada banyak, yang kada mengalirnya aja saja ada banyak juga. Jadi musyaqqat. Jadi ambillah bermadzhab lawan Imam Malik itu kada fafa itu jadi rahmat. Itu ujar Rasulullah, umatku rahmat nambah salahan itu. Dan boleh karena sebab susah, boleh kita bataklid karena sebab susah itu, maka diharuskan taklidnya pada hukum nair itu pada orang yang di Makkah dan orang yang di Madinah. Kalau kita di 5 marani 4 juga bataklid mata luban banyu saling banyakan. Biar inya kanan najis buang banyu itu ganti lawan banyu nang suci lagi menyucikan, apa salahnya? Lamun kita lamun di Makkah itu kan karena susahnya banyu bataklid itu ini orang Makkah lawan Madinah ya, orang Yaman kah itu nang alih mencari banyu di situ, lalu inya bataklid lawan Imam Malik. Lamun kita di kampung ini aku hendak bermadzhab Imam Malik aja nah, karena malah ambil banyu nang kanan najis lalu dipakai aja kesan wudunya kada sah, karena kita kada mazhab Imam Malik. Pindah maka berpindah maka kada dibolehkan kita berpindah kepada Imam Malik namun bukan tempatnya. Karena pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini pada masa Rasulullah dan masa sahabat dan masa pengikut akan mereka itu tiada sangat disusahkan pada bicara hukum air itu. Kawaya bataklid yang susah musyaqqat kita ini nyaman, ada perlu bermadzhab ada perlu bertaklid bukan bertaklid lawan Imam Malik. Dan karena inilah kata Imam Ghazali rahimahullah taala, ujar Imam Ghazali di dalam kitabnya pulang, waqad tawadda'a Umar radhiyallahu ta'ala anhu bima'in fi jarwatin nasraniyati wa hajaka syarih fi annahu lam yu'awwil illa ala adami tagayyuril ma'i wa illa panajisatun nasraniyati wa inna ihara gaibatun ta'lamu bizannin qaribin. Artinya adalah Sayyidina Umar. Sayyidina mengisahkan Sayyidina Umar.
Siapa mengisahkan? Yaitu Imam Ghazali. Adalah Sayyidina Umar mengambil air sembahyang, artinya berwudu, dengan air di dalam bijana Nasrani. Dia ada Nasrani bisi bijana, bisi wadah yang kurang daripada 2 kula. Dikit aja seember aja makanya. Dan perbuatan Sayyidina Umar itu seperti syarih, artinya jelas nyata pada menunjukkan bahwasanya tiada ada berpegang ia akan dalil sucinya itu. Kada mengambil dalil suci air itu yang sedikit itu melainkan atasnya ketiadaan warna kada berubah airnya, lalu dianggap kada suci aja. Itu maka jika tiada yang demikian itu najis, maka najis air itu Nasrani. Dan bicaranya kata itu terlebih golib pada adat. Katulisan demikian itu dengan zon yang hampir membawa kepada yakin. Jadi artinya manusia mencari keyakinan, menjadi keyakinan. Jadi kalau misalnya kan banyu, misalnya kan 2 ember, ada satu ember nang kana najis, lalu satu ember itu ada nang kada dijatuhi najis, lalu nang kana najis tadi lalu dibuang dibalik. Kalau timbul keraguan, tadi aku membuang nang ini nang benajiskah, nang kada benajiskah, lalu menjadi bingung, benajiskah, nang kada benajiskah, nah aku balik dulu, timbul keraguan, banyak keraguan kalau bawa sembahyang, ajin aku tadi baudunya kadosoh, babila aku baudunya kadosoh, sembahyangku kadosoh jo. Ini timbul apa? Timbul was-was. Jangan antara di waktu baudu aja sudah was-was, dalam sembahyangnya aja was-was karena tadi wudunya di dalam was-was. Lalu mengambil bataklid lawan Imam Syafi'i aja sudah, nang maupun nang digem nang benajis, nang kejatuhan najis atau yang tidak bernajis dihukumkan itu suci lagi, menyucikan boleh menurut Imam Malik. Lalu bataklid lawan Imam Malik. Makan najis air Nasrani tadi, maka yang di atas itu terlebih goib tadi pada adat. Ketiga, maka inya ternyata najis, kada boleh baudu nang kurang daripada 2 kula tadi ada di kejatuhan najis. Nabi Sayyidina Umar tadi tidak memakai bijana Nasrani itu. Habis syahdan. Ini bicaranya nang jauh banana maksudnya. Ini air yang 2 kula itu yaitu ibarat daripada 5 kerbah orang ahli Baghdad. Ini kada kau memikirkan orang Baghdad kayak kerbah itu ukuran berapa, ukuran kerbah, yaitu ahli Makkah dan Madinah, Makkah dan sekelilingnya Makkah. Dan tiap-tiap satu kerbah itu buat 100 retel Irak pulang, yaitu retel Baghdad. Jadi perhimpunan 500 retel yang retail Baghdad, dan tiap-tiap satu retail itu beratnya 100 dirham dan 28 dirham, 4 sobok artinya 7 dirham kan, maaf nih. Dan tiap-tiap satu dirham itu 17 sak. Dan adalah air yang 2 kula itu jika dengan sokatan itu ditakar dengan sebagai di dalam segi 4 itu segi 4 yaitu sahasta.
dan 6 jari, ada 6 sasa 6 jari, yaitu panjangnya dan lintangnya, artinya dalamnya dan panjangnya dan lebarnya dengan hasta manusia, yaitu 2 jangkal 2 kilan. Dan jika ada sukatan, jika dengan sukatan yang bundar, itu bundar maksudnya bulat, yaitu 2 hasta di dalamnya dan 1 hasta lintangnya dengan hasta, yaitu 1 hasta manusia dan 6 jari. Bingung kita memikirkan ini, aku aja ada membingungkan. Jadi kita ambil aja ukuran kita. Jago ulama-ulama Jawi ini, ulama-ulama kita, ulama jumhur itu Imam Syafi'i, ya Imam Zuhur, ukurannya aja tuh dengarkan 2 kula itu adalah berapa? Sampai Imam Syafi'i yaitu dalam segi 4 ukurannya yaitu adalah 2 hasta 60 cm. Jadi 2 hasta ini sampai 60 cm persegi. Nah, segi 4 dalamnya di bawahnya itu dalamnya itu segi 4, ukurannya 60 cm. Jadi 60 cm persegi. Nah, itu wajah ulama jumhur Imam Syafi'i itu adalah 2 kula. Isi banyun itu kata itu ukuran 2 kula. Tapi jangan pas, harus lebihi. Jadi kalau takaran kalau menurut wajah Imam Jumhur itu adalah 216 liter. Itu tanya mana kita mikirkan ya, kalau kita lama kaya kita Baghdad, Irak, Makkah, Madinah itu bingung kita. Ini karangan siapa orangnya? Karangan Abdul Somad Palembang ini kan saya meninjau ke sana, kadang meninjau lawan orang Banjar, lawan kalau kita. Jadi menurut Jumhur Imam Syafi'i, kalau ukuran lebar panjang dalamnya itu 60 cm. Kalau ditakar banyu dibuat situ 216 liter. Jadi kalau hitung belik berapa belik? Anggaplah 10 belik lebih sedikit. Nah, jadi kalau dibuat jarum, buatnya 10 belik lebih, ya kita sampai 216 liter. Itu berarti sekolah. 2 kulah. Berarti 2 kulah. Kalau baudu, nah boleh kita pakai baudu. Ada najis jatuhnya di situ, nang kada berubah, itu jelas kada najis. Apa ulangi? Kalau kalaunya 2 kulah saja kita kejatuhan najis itu nya kada berubah, itu kada najis. Ayo aja ambil banyu kesan baudu, kesan mandi wajib. Tapi kalau kita bagayung talimbak banyu kurang baru kada kawal lagi, itu baudu bakacau di dalamnya itu. Berarti kurang daripada 2 kulah karena tersimbuh kalau keluarnya kalau pas-pasan. Jadi kalau misalnya kan hendak nyaman nang 60 cm tadi, nah 60 cm mulai kan semeter segi 4, banyak ada lebihannya. Nah, jadi kada kau kada dibasi, ya bahasa kita itu dilebihi, kada kawa supaya nyaman kita baudu itu baudu dengan bakacau. Jadi orang ada besi kolam tuh, nyoba hitungan kolam itu berapa meter. Misalnya kan semeter segi 4 itu sudah aja, tapi banyu harus dibakar. Kalau banyu paling semeter segi 4, banyu setengah aja atau kurang pada setengah, kada kawa tuh baudu dikacau. Tapi kalau kita gayung baudu kada apa-apa, asal banyu itu masih di dalam suci lagi menyucikan. Tapi kalau banyu itu sudah kejatuhan najis, tapi sudah kurang daripada 2 kulah, karena berkurang, lalu airnya kurang daripada 2 kulah, kejatuhan najis menjadi najis menurut Imam Syafi'i. Lalu Imam Malik jangan kata apa-apa, asal jangan berubah aja. Itu masalah banyu. Habis jelas saja lah. Di mana nggak ada jelasnya. Paling kacang mau. Babinian, hati-hati babinian. Mandi wajib hati-hati. Mandi haid, mandi wiladah, mandi nafangan, mandi jima. Semua sama aja lagian. Perhatikan mandinya itu banyu dalam dinding. Kalau bercibur jangan buat percikan yang dari awal.
Apabila tak buat banyu nang percikan di awak menjadi musramar, bayi mandinya belum sah. Kada sah. Apabila kada sah mandinya, lau baudu sah aja udunya, kada jadi batal, kada kapang kada sah baudunya. Sah aja udunya tapi di bawah sembayangnya haram. Jangan dapat pahala malahan dapat dosa paman. Nah, jadi hati-hati. Soal mandi wajib ini harus perhatian. Ya, mandi wajib. Rukunnya aja kada banyak tapi rukun mandi pertama niat. Mandi wajib kan berniat. Mbah mandi macam berniat hanya membasuh kita tuh membersihkan najis yang ada pada badan. Itu yang kedua. Dan ketiga meratakan banyu sekalian badan. Jangan sampai ada yang kada basah. Disaka menyaka harus dibasuh. Mandinya itu saka tiak, saka bepikangan, saka burit, saka apa aja semua saka-sakan itu nah hati-hati benar. Kenapa nakakan jilatnya? Nah benar. Jadi itu lamun kada belajar kamu kada ngaji, ngalih cibu mandi. Oh, ubay benar. Kada tahu nanti awak pancingan terbuat dalam situ. Ya kan macul cawat pulang macul cawatnya kalau aja tetap beruncut kalau banyunya yang dicawat tuh guguran juga situ kan kalau nggak benar. Ini barang suci lagi menunjukkan itu banyu nang kata kawan tapi itu kurang lebih nang lebih daripada dua ko bawah dia bawah itu lain masalah. Habis asfalus salis pikai api ijalatin najasat. Ada lagi waktunya. Setengah 10 lagi. Sudah setengah 10. Maka janji jaga sama menjaga Habib. Setengah 10 tujuan. Jadi aja aku nawari sedikit. Bermula pasal yang ketiga pada menyatakan kaifiat menghilangkan akan segala najis dan menyucikan akan dia najis. Ini menghilangkan najis supaya hilang jangan ada lagi najis dan kayak apa menyucikan membersihkan akan dia najis itu. Ketahui olehmu bahwasanya najis itu ada kalanya hukumiyah, ada kalanya ainiyah. Jadi najis itu ada dua lah, dan najis hukumiyah dan najis ainiyah. Adapun najis hukumiyah itu maka yaitu najis yang tiada ada baginya jirim dan tiada ada baginya rufa dan tiada ada baginya bau dan tiada ada baginya rasa. Maka memadailah artinya cukuplah akan mencucikan itu dengan dipercikkan, dituangi dengan air yang mengalir atau air yang suci lagi menunjukkan akan dia sekira rata sekalian juju yang kena najis itu. Itu hukumnya. Maksudnya tadi nang kada ada dijirim, kada ada bendanya, kada ada apa kayak apalah. Nang akan najis kada ada bendanya. Ini misal banyu bakamih anak itu bakamih di tikar kan ditapu dia mah bisa di lantai gini nah. Di lantai bakamih kan najis tuh. Najis tapi kena kada digaduhi kering kada ada lagi bakasnya itu kada ada lagi jirimnya tuh seandainya dicium kada ada lagi tuh bau hancing nah tapi tetap najis apa tuh najis hukmiyah atau misalnya diserbit aja banyak bakami lalu ambil kain buruk lalu diserbit dibasuh lawan banyu kada tetap hukmiyah. Nah, babila kita baudu batis basah tajajak nang hukumnya itu bau sembayang kita kada sah karena ada najis karena menanggung najis ini perhatian juga. Ini kanak-kanak kita kan ada bayi impu tuh bisa aja nang kada bayi ilmu biarnya kamihnya uci-uci ke situ kemari. Nah, lawan bertiga bakamih ditilam pulang.
Kalau kami ditilam, lalu tilamnya itu mah apa paling kacang dijamur ya kalau ada pang ditapas tilam, ngalibanan pas tilam, lalu ada dibasuh kada basuh lalu dijamur. Mbak dijamur itu tilam nang itu ada najis hukmi, mapa. Kalau kita seandainya hendak sembahyang di atas tilam nang itu, lamun kada balapik lawan nang suci, maka sembahyang kita kada sah. Ambillah sejadah nang kandal atau dilapiki dengan wala silam dosa jadi najisnya itu tak ke bawah dilapiki lawan yang suci kita sembahyang di atasnya yang suci itu sah. Coba kita waspada berhati-hati mambil ihtiyat payah sembahyang batilam-tilaman memanjakan bakas tekanan najis jiwa. Maka aku bisa banyak saja keraguan lawan pangulu diandaki orang tilam di kubur hendak sembahyang. Jangan payah kita bagi tilam-tilaman sembahyang di kubur ini. Kalau lingkup aja kuburnya, anunya tilamnya kita sembahyang sini. Siapa tahu ada anak cucu yang bakamis itu. Kada tahu juga, apalagi tilamnya pulang umal. Kada kelihatan lagi curaknya. Ya, curaknya kada ada lagi mbak dicium hapak pulang. Nah, memang ada pangman mau ada lawan orang nama begitu. Itu ada sebagian. Tapi hendak disambat kada kau disambat itu. Malum aja kada ada nahannya, kada nembuka aja nembuka dan hendak. Kada bercurak lagi. Ada menjuka ulas silam berabit-abit dia pulang batium hapak dia pulang ulas silamnya. Jadi sama. Jadi hati-hati jong kalau usaha kita sembahyang di atas ini. Kayak sembahyang di luar aja sudah. Karena itu adalah hukmiyah. Mapa nak membuang hukmiyahnya itu lamunnya di lantai, lamunnya tapih itu nyaman jadi tapas. Kalau di tapih, lamunnya di lantai dia itu dipercikakan banyu lalu diserbit. Itu sudah cukup memadai sudah untuk membersihkan najis nah hukmiyah tadi. Itu cukup. Disabit. Jadi lamun bakami lagi nang banyak itu nang basah. Lalu aja diambil banyak kuboy, banyak kuboy itu bertambah najisnya, masuk tambahnya sabak ditambahi banyu, kalau sabak kasih tuh mengalir. Jadi nang bagusnya nang kayak apa menurutnya membersihkan itu kalau kami di lantai. Kami di lantai, lalu ambil serbit dulu dikerbutakan serbit itu jangan sampai nyebelah karingnya lawan serbit jangan dikusain kayak mau dimulak lantai di itu banyunya ada menjadi apa? Menjadi hukmiyah. Jadi dibuang bersih sudah banyak bersih kada ada lagi kamihnya hanya cari banyu hanya dibasuh hanya serbit pulang hanya bersih. Ada juga kajian babinian itu kami helat hujan laki menjauh dari imbak no kubui baru peselan no kamihnya tadi situ kemari jadi hukumnya seluasan. Makanya babila hukumnya itu najis kalau babila kita baudu andak sembahyang orang ini batis kita sekalipun kering tapi menjajak basah batis kita basah maka batis kita nang basah menjajak najis hukumnya itu kita ini mengandung najis bahwa sembahyang kita bernajis tiap orang sembahyang bernajis hukumnya batal pada sah anjala saja. Jadi sekalian jujur, ada sekalian jujur sekitarnya itu adalah yang karena najis itu dibasuh, dituangi dengan air yang mengalir. Mengalir kan cirat kah, gayung kah, namanya. Saya kira rata karena banyak sekalian jujur yang kena najis itu. Adapun najis ainnya wallahu a'lam dan sini aja. Kalau mau dibaca pulang itu sahan pulang bertambah seperempat jam tiabang lebih. Mudah-mudahan bermanfaat sehingga kita dapat mengamalkan, sehingga dapat kita memahami dan serta mengamalkan, dan mudah-mudahan kita yaitu diberikan petunjuk oleh Allah Taala. Hati kita selalu senantiasa ia menuntut belajar, dan mudah-mudahan kita diampuni oleh Allah daripada segala dosa zahir dan batin, dosa kedua ibu bapa kita, dan dosa keluarga kita, dan dosa jiran-jiran kita, dan mudah-mudahan kita mati beriman husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Allah jina nang mereka madong yang Allah jina man watut main qulubuhum bi dzikrillah qala bi dzikrillah tatma'innul qulub wa dzikru fa'lam annahu la ilaha illallah la
إن الله لا إله إلا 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 الله إن الله لا إله إلا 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 لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد